Oh, today we have come o. This market wey I carry come today, I for sell well o. Ma see whether I go see better buyers. Buy plenty. This one wey I dey put under the house, you can see. No, first the house, this one. If they will buy well. I go market today, nothing really dey come outside well well. Make I put am inside. This crayfish itself, e just small. One crayfish, very small. Yeah. Ma see. Maybe no one of my customer wey dey sabi, wey know better thing, fit pass. You know, all those customers wey dey know better thing. Mama Nkechi, e fit pass. This breeze no go let me sell. Before this task force go wan come collect their money. Madam, come and buy o. No pass na, come stop. No pass. Come and buy. Welcome o. Thank you. Come buy now. Come buy food stuff. This one you dey look am. Dey you strange? The face of the thing is not even fine. That's why I'm looking at it. No, it's fine o. It's very fine. It's very fine. It's very fine. Wetin you wan cook? I said the face was not really, is not very fine. All these things, you didn't actually keep it very well. It's looking dull. Madam, nothing do am. I just come back. Just that why I late, why I never go house be say my neighbors don go. I just come. I never say, traffic bin hold us for road. Hold up. I don't even have much time. I don't have much time. How do you sell? I want to make a bitter leaf soup. I don't know. Do you have everything here that I can make bitter leaf soup? Yes, na only ogiri I no get. But I fit tell my neighbor. E just that they don close. I fit tell am make e give you, but this one I get everything wey you wan use. Okay. Madam, I'm here now. The face of this thing is not really looking nice. I don't know what you did. I don't know how you preserve it, but it's not really looking nice. Madam, this thing I just bring am today. You never see my neighbor because they don close. I come late, you hold up, hold me for road. I make, no be like say Do you have what I can use for bitter leaf soup? Yes, yes. Because I really need to make bitter leaf soup. Okay, so how do I get it? Do you have it complete? Because what I'm seeing here, I don't think is even enough. Madam, no worry. E dey complete. Ah, e dey complete. So, leaf soup. How much do you sell? How much will it cost me? Which one you wan buy? Which one be how much, how much, how much? Abi you come to whine me? Which one be how much, how much? I need things for bitter leaf soup. I don't think if you get it. Buy? Which one you wan buy? I need bitter leaf. Do you have a thickener? I need thickener. Yes. I need fish. Yes. Ah, your waterproof is going, madam. No worry, leave am. So I need bitter leaf. I need fish. I need crayfish. I need, what else? You should be able to tell me what I need. You just talk wetin you want. Okay, just can I have those ones I mentioned now? Yes, of course. This one now, na 500 naira. 500? That's a whole lot, madam. That's a whole lot. Cost na, things cost. Can't you give me for 50 naira? No, okay, okay, no. Ole, thief. No dey insult me. Don't even insult me. Okay, sorry, sorry, sorry. Don't insult me. Sorry, sorry. Because I came to patronize you, you want to insult me. But why you wan price me 15? Why you wan price the fish? I say you dey price me. Say na me dey price now. Oh. Okay. Can I get it for 200? Madam, no vex. You don't want to sell? I was on my own. You said I should come and patronize you. If you don't want, I will go. I'm not really, really in need of all these things. I just want to patronize you because I can see you have. You that want to cook soup, you said you are patronizing me. Don't joke. You joke. I don't. Okay, this one you're doing. Do you have? Do you have machine? Because I don't have cash. I can only do POS. I don't know if you have POS or you have machine. Madam, just go. E be like say you come here to whine me. Just go. I no dey sell again. E be like, man, just pack my things. You don't do, you don't do. I no dey sell again. Tomorrow you come when the shop don full, you go see how much I go. Madam, wetin you mean? Na because I dey speak English dey give you. Just go. See as I wan take patronize you, you wan dey do like this. Wetin be this? How much be this fish? This fish wey no even reach anything. See as the face dey sef. The face even wowo. The face wowo. See as the thing be. Na so you go dey dey pack all your things dey go every time. You no fit even see market. Make I even collect this thing chop. I talk, I say you dey find the way. Ole, na the one wey you wan thief na you dey find. You dey find since they born you, you don chop this kind big fish. Since they born you, you don chop this kind big fish. See how fish big. You go just dey waka about the inside market dey find who you wan come thief your own. Na time na dey. So you still sit down there, I go come back now, come carry everything wey you buy. Because I dey speak English, dey give you things, you just dey do like say I no dey see you. You be which kind from where? I no even know. I no dey see people outside. Na so you go carry your things go back. Nobody go buy. Ma carry am go back. Ma carry am go back. I go sell tomorrow morning. You no go see buy. You no go sell. You see this market na so I go still pass here. I go still see you. Ma just carry my things dey go because as you dey so, na oju korokoro dey worry you along her throat. Na so una go dey steal. You remain there, I come back again. I go just collect everything wey you get. Abeg, go and sit down, John. Go and sit down. Na wetin dey do una? Una go see things wey person wan sell for you because when they wan close, I wan open my.